Эйэҕэс төрөппүт ийэбит саргылаах түүнүн эйиэхэ Хайаҕас эҕэрдэлэри ийэ диэн күндү кэрэ да тыл, ийэм диэн өйдөөх эрэ тыл. Ким санаата сымнаан кэлбэтий, ким сүрэҕэ күүскэ тэппэтий? Ийэттэн ордук күүстээҕи, ийэттэн ордук өйдөөҕү, ийэттэн ордук кэрэни оҕо эрдэхтэн көрбөппүт. Бу биһиэхэ ыҥырыллан кэллилэр Григорьева Марина Семеновна, Собакина Розалия Семеновна, Слепцова Софья Петровна, Пинигина Мария Никитична. Күндү ыалдьыттарбыт, оҕолор, учууталлар! Бүгүн биһиги томороон тымныыла өҥүрүк куйаастаах Сахабыт сиригэр урааҥхай саха аатыран төрөөн-үөскээн олорорбутун төлкөлүүр күн тэҥэ күндү киһи ийэ диэн үс сыллааҕыта биһиги президеммит Михаил Ефимович Николаев ыйаах таһаарбыта. Онтон ылата биһиги бу күнү истиҥник иэйэммит бэлиэтиибит. Биһиги нэһилиэкпитигэр 260-тан тахса ийэ баар. Кинилэртэн үс герой ийэ. Сивцева Елизавета Васильевна, Винокурова Варвара Ивановна уонна бу мин аттыбар олорор Марина Семеновна Григорьева. Өссө 21 саҥа ийэ буолбут эдэр ыччаттар, сайаҕас саҥастар, эйэҕэс эдьиийдэр. Бу биһиги сүүрбэһис үйэни төрүттүүр эдэр ыччаты иитэрбитигэр кырата суох бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит күндү төрөппүттэрбит кэлэн олороллор. Бу сиргэ төрөппүт, бу күнү көрдөрбүт биһиэхэ ийэбит күн тэҥэ киһибит, ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киһиэхэ барыбыт махтала. Ийэ биһиги бастыҥ сүбэһиппит, ийэ сүрэҕэ саамай истиҥ, эйэҕэс, кини мэлдьитин эйигин таптыыр, сөпкө өйдүүр, сыаналыыр. Ийэ илиитэ сымнаҕас, сылаас, барыны барытын сатыыр. Ийэ сырдык мөссүөнэ, эйэҕэс мичээрэ, ийэ истиҥ сыһыана оҕоҕо тирэх буолар күүс угар. Билигин мин ийэҕэҕэ Көбүөр күөччэҕэ уолаттаах Тараҕана сайылыгын ыччата кэрэ кыыс Доротон сириттэн кэскил тэринэ хатыҥ чараҥалардаах Хатыргым сиригэр кэлбитэ оруобуна түөртүнчэ сыл буолла. Бу Софья Бараныгина этэ. Кини билигин бэйэтин күн күбэй иһигэр олорон бэйэтин олоҕун уонна оҕолорун тустарынан кэпсиирин видео көрөбүт. Манна бу Хатырык сиригэр 5-6 сыллаахха Хайгылаах уолугар Слепцов Галин Архипович диэҥҥэ кэргэн кэлэн сүктэн сүктэн кэлбитим. Онтон онтон ылата дьэ бу аҕыс оҕону төрөтөн улаатыннаран ыал оҥорон бу бэйэм билигин аччыгый уолбун кытта олоробун. Иккис улахан кыыһым Тамара Галинамына сопхуоска инспектор отдел кадров үлэлии сылдьан билигин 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 оҕотугар олорор. Онтон улахан уолум тракторист идэлээх сопхуоска трактор этэ. Билигин буоллаҕына ол сопхуоспут ити ыһыллан дьэ ким-ким хах буоллар оҕолор үлэлии сылдьар. Онтон үһүс оҕом Акыып диэн баар, Намҥа баар. Ол билигин туохха коммунальнайдарга пилорамаҕа тыраахтарга үлэлиир. Үс оҕолоох, кэргэннээх, кэргэнэ детсадка үлэлиир, воспитателлыыр. Улахан кыыһым түөрт оҕолоох, аччыгыйан оҕо билигин олордоҕо. Улахан уолум буолла эмиэ түөрт оҕолоох. Онтон төрдүс, бэһис оҕо. Төрдүс оҕом ким? Наташа диэн баар. Ол эмиэ үс кыыстаах, балыыһаҕа үлэлиир. Онтон бэһис оҕом Дьаакынова Таисия Галиновна диэн баар. Эмиэ үс уол оҕолоох, Дьаакынамтарга кэньиит, билигин бааһынай хаһаайыстыбалар, бэйэтэ детсадка нээккэлиир. Онтон онтон Босикова Галя диэн алтыс оҕом, кыыстан аччыгыйым, эмиэ икки уол оҕолоох, кэргэннээх, бэйэтэ балыыһаҕа биэс сиэстэрэлиир. Онтон Слепцов Петя диэн уолум икки оҕолоох, кэргэннээх, баһылыкка оһуоппардыыр. Онтон онтон кыра уолум Ньургун эмиэ оһуоппар. Намҥа Даймоннарга эмиэ саҥа угаазыкка үлэҕэ киирдэ саҥа. Бу кыра биир сааһын туолан эрэр 11 ыйдаах кыыстаахтар. Бу кэнниитин ыал буолбуттара сыл эрэ буолла. Софья Петровна, эн бу аҕыс оҕону ииппитин таһынан өссө бэйэҥ тус эмиэ дьон сиэринэн үлэлээххин, ол үлэҥ туһунан кыратык кэпсииргэ көрдөһөбүн. Мин кэргэн сүктэн 56 сыллаахха кэлэн бараммын, дьэ холкуоска осаан холкуос этэ холкуоска үлэлээбитим үс сыл. Сибиинньэ көрөн, ньирэй көрөн, үс сыл эҥкилэ суох үлэлээбитим. Онтон үһүс оҕобун ыараханнык оҕолономмун кыайан холкуоска үлэлээбэт буоламмын ол саҕана Романов Хлопотин Роман Николаевич диэн быраастаах этибит. Ол быраас миигин ыспыраапкалаан дьэ ол кыайан ыарахан үлэни үлэлиир кыаҕа суох, онон миэхэ кэлэн үлэлээ диэн холкуостан көрдөөн ылбыта. Ону 61 сыллаахтан дьэ бу маннааҕы Хатырыктааҕы участковай балыыһаҕа хаһан пенсия тахсыахпар диэри эҥкилэ суох биир да сыл тохтобула суох үлэлээн кэлдим, үлэлээн-хамнаан кэлдим. Тохтообутум үс эрэ сыл буолла бу. Кыыспан үлэбин туттардым, төрдүс оҕобор. Ону туохтааммын ол биэһин биэспэр да үлэлээтим, ол үлэ харабыллаабыта да аатыраммын биир үлэ-хамнас да суох. Онон кыыспан ол үлэ кыра оҕото улаатыан дылы ото үлэлээммин туттардым. Онон кыыһым үлэлии иһиллэр билигин онно. Сөп. Аны эн чэ бу бэйэн оҕолоргор туох эмэ этэрдээх буолуоҥ дии. Мин оҕолорбор махталым диэн муҥура суох. Мин аҥардас хаалбытым, 81 сыллаахтан аҥардас хаалбытым. Онно оҕолорум бары кыра этилэр. Бу кыра икки уолум олох кыра этилэр, иккис, үһүс эрэ кылаастар этилэр. Онно онно улахан уолум, улахан кыыһым дьэ миэхэ күүс-көмө буолбуттара. Улахан кыыһым онно Сунтаарга кэргэн тахсан Сунтаарга олорор этэ. Онно ол паапабыт паапабыт суох буолтун кэннэ ыҥыран ылбытым, кыайан олоруо суохпун диэммин. Улахан уолум Илья Галинович түөрт оҕолоох манна аттыбан олорор. Ол улаханнык миэхэ күүс-көмө буолла, оппор, маспар. Аҕабыт оннугар аҕа курдук, улахаммыт оттон убай, убай, убайдара буолла оҕолорго. Боруостан ынырыктык миэхэ көмөлөстө, күүс-көмө буолан олох бэйэтэ оччолорго да син эдэр буоллаҕа дии. Оҕо киһи киһиэхэ алдьархайын оҕом поддержкалаата. Иннигин аны оҕобун, улахан уолбун муҥура суох махтанабын. Тэлгэһэм, тэлгэһэм аттыгар олорор буолан кини дьэм элбэхтик сүүрдэ-көттө. Отпон, маспан, бу сүүһүбүн-аспын олуһун кини баар буолан тутан олоробун. Билигээҥҥэ да кини оппон-маспан сүүрэн-көтөн көмөлөһөн дьэ бу оттонон-мастанан билигээҥҥэ да сүүһүнүн муҥура суох иитэ олоробун. Сөп. Аны билигин эн оҕолорун сүрдээх үчүгэй ыаллар уонна буоллаҕына бары даҕаны дэгиттэр дьоҕурдаахтар. Ону хайдах үөрэммиттэрэ дии саныыгыный? Дьэ, ону мин этиэхпин баҕарабын, уол өттө техникаҕа бары сыһыаннаахтар, иннигинэн техника үөрэҕин отто да буолла бүтэрдилэр. Ити паапаларыттан буолуо дии саныыбын. Паапабыт муҥнаах биир кылаас үөрэҕэ суох киһи олох бэйэтин олох дьоҕурунан туох да ыныктаахай олох тыраахтары араамата да хаалбыт тыраахтары сүүрдэр киһи буоллаҕа дии. Олох былыргы аһаҕана. Тимир көлүөһэлээх тыраахтар эрдэҕиттэн үлэлиир. Миини ылыан инниттэн үлэлиир эбит этэ. Онон паапаларын арааската баппыттар быһыылаах диибин уолаттары. Ынырык дьоҕурдаахтар кырдьык бары. Техникаҕа ыныгы сыстаҕастар уонна алдьархайын ис сүрэхтэриттэн ылларан олох үлэлиэхтэрин-хамныахтарын техникаҕа алдьархай сыстыахтарын баҕараллар. Олох илиилэрин араарыахтарын баҕарбаттар. Кинилэр үөрэхтээх аныгы дьон буолла. Онно паапалары олох кылаас сүрэ илиитин эһиилэ баттана киһи ол бэйэтин сүрэҕин баҕатынан дьоҕурунан үлэлээн-хамнаан ити өлүөн диэри тыраахтарыстаан олох куһаҕан аатырбакка сопхуос холхуос үлэтигэр барытыгар күнүстэри түүннэри биир саамай тутаах үлэһиттэнэн аатынан иһиллэн 85 сыллаахха оһолго өлөөхтөөбүтэ. Кыргыттарым буоллаҕына дьэ бары кырдьык дьоҕурдаахтар ким иистэнэр, ким баайар, ким ким ас астыыр, ким оһуор анньар, чоҕурдуктар. Мин бэйэм оннукка дьоҕурум суох симиэннэн олох киһиргээбэппин. Бэйэлэрэ тетрадката истирэттэн эмэ хайа аймахтарын баҕарбаппыттара буолуо. Аныгы дьон буолаллар быһыытынан, үөрэхтээх дьон буолаллар быһыытынан кинигэттэн сорохторо хайыыллар. Ити ким оннук маннык ити туохтар сурунаалтан быкырейкаттан иҥин туохтаан да иистэнэргэ үөрэннилэр. Бары этэрбэс тигэллэр, бэргэһэ тигэллэр. Аны бу оҕолор сүрдээх үлэһиттэр. Бары билигин бу сиэр быһыытынан дьиэлэннилэр-уоттаннылар, бары хаһаайыстыбалаахтар. Онно хайдах үөрэппиккиний? Онно мин үөрэтиим диэхтэн отто ол бэйэбин үтүктүбүттэрэ буолуохтан мин папа папалара уонна мин буоламмыт олох холбоһон бараммыт оҕо төрөтөн бараммыт тоҕо күнүстэри түүннэри олох күммүтүн түүммүтүн билбэккэбит боруос сахалар дьаҕаһыллыбыт дьоммут ону оҕолорун көрө сылдьаллар ону буоллаҕына үлэлиибит иллэҥмит суох оҕолорго быраабыла оҕону 5 сааһа буоллун даҕаны да олох улахан дьиэ көрөөччүлээх санааҥҥын быраҕаҥҥын дьэ бары кэлэ сылдьаҥҥын хайыыгын оҕолоргун оттон оҕоҕо хааллараҕын уонна буолла оччолорго эһэлээх этибит Аркыып диэн сүрдээх үчүгэй ынырыктаах үлэһит оҕонньор дьиэни-уоту сүүнэ-аһы даже ол сиэттэрин лэппиэскэлээн лапсалаан аһатар оҕонньор этэ ынырыктаах сыһыан олох ис-тас үлэҕэ боруоста кини абыраабыта миигин ити өлүөн дылы Ол иһин да мин арааската үлэлээн кэллэҕим буолуо, кини күүһүн күдэҕин күүс күдэх оҥостоммун уонна ханна аҕыс оҕону ыһан биһи-биһибин үлэлиэм үгүтэ дуу, үлэлээммиэм үгүтэ дуу, сатаа санаабаппын дьэ. Онон оҕолор холобур тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэннэр бу үлэһит дьон буоллулар дии саныыр буоллаан дии. Сөп. Билигин дьэ Софья Петровна эн бэйэн бу дьиэҕин хаһан туттубуккутуй уонна дьиэн барылын көрдөр уонна бэйэн хаһаайыстыбан туһунан эмиэ кэпсии кэпсиин көрдөр. Бу дьиэбитин биһиги ити биир анараа аан дьиэбитин 60 сыллаахтан саҕалааммыт 65 сылга киирбиппит. Оннук оҕолоох этибит. Ол иннинэ ити оттоку атамайга олорбуппут, аймахпыт уол дьиэтигэр аҕалан хайгыалаахтан туттан аҕалан онно олорбуппут. Онтон ити бу халҕааһын диэни буола сэттэ уһаллаахха туттубуппут. Олох оҕонньорум тырахтарыыс буолан бэйэтэ тиэхиникаҕа үлэлиир буолан үлэтин быыһыган холгуос үлэтиттэн ордон түүн да түүннэри күнүстэри утуйар уутун толук ууран туран бу маһын таһынан ол саҕана дьиэ уот тутуута олох бадьыаската суох этэ хата ол холгуос саахтарын туттубуккут диэн султаннык айыылаах курдук этибит ону ол күүспүтүнэн дьэ олох просто олох күн күнүн түүнүн ахсаабакка туохтаан түүннэри таһынан үлэ чааһын кэнники олох дууһалаах, сымнаҕас эйэҕэс майгыннаах үтүө киһи. Ол иһин оҕолоро дьоҥҥо олус эйэҕэстэр, үөрэхтэригэр кыһамньылаахтар, олоххо активнайдар, дьон туһугар кыһамньылаахтар. Вася, Тоня, Оля бары Саха государственнай университетыгар үөрэнэ сылдьаллар. Оскуола үлэтигэр сүрэҕинэн ылынан биһиэхэ үгүстүк көмөлөһөрө. Ол иһин мин Розалия Семеновнаҕа бу курдук махтал тылларын этэбин. Үгүс үөрүүлээх, кыра оҕус тыҥкыйдаах мунньахтар сороҕор ыксаан ыгылыйан түүн үөһэ тиийдэххэ сымнаҕас саҥаҕынан, үтүө сүрэҕинэн сылаас илиигин санныга ууран көрсөрүҥ дии эн үтүө киһи, ол туһугар махтал тылын этэбин. Мен Тоняҕа сэттэ сыл устата кылыс уоттаабытым, ол иһин ити кини ийэтигэр сүгүрүйэбин. Так, итинник истиҥ тыллары этиэҕэ өссө Коля кылааһын салайааччыта Екатерина Спартаковна. Бары ийэлэри, чуолаан биһиги ыалдьыттарбытын ийэлэри бу аан ийэ дойдуну иитиэхтиир ийэлэр күннэринэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллэр. Ити билигин Дарья Григорьевна эппитин курдук Розалия Семеновна олус кыһамньылаах, олус нарын-намчы ийэ буолар. Кини, кини бэйэтэ Уус Алдан Бороҕонуттан төрүттээх, эдэркээн, кырасыабай, нарын-намчы кыысчаан бу биһиги хатырыкпытыгар библиотекаҕа үлэлии кэлбитэ. Уонна манна бэйэтин сүрэҕин таптыыр киһитин доҕорун көрсөн бары билэрбит курдук Егор Николаевичтыын 1972 сыллаахха ыал буолбуттара. Сыллар дьыллар түргэнник ааспыттара. Билигин биһиги бары билэрбит курдук Розалия Семеновна түөрт оҕо иһирэх тапталлаах ийэтэ буолла. Кини оҕолоругар бэйэтин олоҕун туох баарын барытын анаата. Ханнык баҕарар ийэҕэ биһиги билэрбит курдук саамай улахан дьолунан, саамай улахан наҕарааданан кини оҕолоро киһи буолаллара. Бу олоххо бэйэлэрин булаллара. Оттон биһиги оскуола учууталлара эмиэ үөрэтэр оҕолорбут бэйэлэрин суолларын туохтааҕар даҕаны үөрэбит. Розалия Семеновна түөрт оҕотуттан биһи бары билэрбит курдук үс оҕото. Улахан уола Вася Саха государственнай университетын саха тылыгар бэһис курска үөрэнэ сылдьар. Кыыһа, соҕотох кыыһа Тоня биһи билэрбит курдук уонна кини уола мин кылааһым салайааччыта этим Коля быйыл эмиэ Саха государственнай университетыгар математическай факультекка улахан конкурсу ааһан киирдэ. Киирдэ. Итинэн биһи бары, конечно, киэн туттабыт. Уонна эһиги оҕолор өйдөөх тустааххыт, эһиги улаханы ситистэххитинэ, олоххо бэйэҕит суолгутун буллаххытына, ийэлэргит олус диэн дьоллоноллор. Уонна мин саныахпар саамай улахан махталынан буолар эһиги бу сиргэ бэйэҕит суолгутун искитин буларгыт. Уонна өссө төгүл бу бүгүн ийэлэргэ баҕарыам этэ уһун дьоллоох олоҕу олохторугар кинилэр ииппит, төрөппүт оҕолоро бары этэҥҥэ сылдьалларыгар, билиҥҥи ыарахан олохпутугар ыарахан кэмҥэ кинилэр үчүгэй баҕайытык ньир-бааччы саха сэмэй ыала буолан олороллоругар. Ийэҕэ Розалия Семеновнаҕа биһиги махталбыт бэлиэтин эйиэхэ саха омук кэрэ муусуката хомус толоруллар. Толорор Дора Уварова. Биһиги нэһилиэкпит биир ытык кырдьаҕаһа, мааны күн күбэй ийэ, уон оҕо күн күбэй ийэтэ, 43 сиэн сээркээн сэһэнньитэ, 14 хос сиэн ытык мааны хос эбэтэ Марина Семеновна Григорьева буолар. Кини оҕолору бэйэтин туһунан дьиэтигэр-уотугар устуута көрүөҕүҥ. Григорьева Хатырык нэһилиэгин ытык-мааны дьонноруттан биирдэстэрэ, Герой ийэ. Кини билигин 78 сааһыгар сылдьар. Марина Семеновна 10 оҕону төрөтөн, көрөн-истэн, бүөбэйдээн, атахтарыгар туруорда, ыал оҥортоото. Кини 43 сиэн тапталлаах эбэлэрэ, 14 сиэн хос сиэн эбэлэрэ. Элбэх сиэннэрэ киниэхэ олорон үөрэммиттэрэ. Быйыл сиэннэрэ Айта, Миша олорон үөрэнэллэр. Аҕыйах хонугунан биһиги Сахабыт сиригэр Ийэ бырааһынньыгын бэлиэтиэхпит. Ол үтүө-мааны күнүнэн эйигин, Марина Семеновна, ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибит, бары үтүөнү, доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Марина Семеновна, баһаалыста бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ, оҕолоруҥ тустарынан кэпсээ эрэ. Мин Мин оҕолорум бары кэргэннээхтэр, тоҕус күтүөт, биир кийиит баар. Уонна дьэ оҕолоро ити иһиттигит барыта холбоон 57 иһиэннээхпин. Уонна бу оҕолор бары үлэлииллэр, кыргыттар. Уонна кыыс оҕо буланнар омук аналлара. Барыта оройуоттарынан, нэһилиэктэринэн манна Хатырыкка биир эрэ кыыс олорор. Уонна бары атын сирдэринэн сылдьаллар, үлэлииллэр уонна бары. Улахан кыыһым 10 оҕолоох дьоруой ийэ туох биэнсийэҕэ таххан олорор. Уонна ол аннынааҕы кыыс Лаана туохха баар Цыганскайга баар. Эдьигээҥҥэ онно сүүрбэччэ сыл үлэлээтэ бибилитиэкэннэн. Уонна биир кыыһым буоллаҕына Бэрхээскэйгэ баар. Татьяна Уйбаановна омук тылын учуутала. Уонна биир кыыс ол аннынааҕы кыыс буоллаҕына Людмила Уйбаановна диэн үс оҕону төрөтөн баран биэксэр үөрэҕин маҥнайгы сылын бүтэрэн баран эмискэ ыалдьан өлбүтэ. Альбина буоллаҕына, Альбина Ивановна буоллаҕына эмиэ биэс училищены бүтэрбитэ. Маннааҕын амнааҕынан худуоһунньук киэнин уонна үс хас сыл үөлээн баран муҥурдааҕынан ыалдьан билигин инбэлиит буола олорор, алтата эпэрээссийэлэннэ. Уонна Аачча диэн кыыс буоллаҕына булхаахтык үөрээн бүтэрбитэ. Ону билигин Тываҕа баран булхаахтырдыы олорор. Аны ким буоллаҕына Марыыта буоллаҕына Марыыта Ивановна диэн буоллаҕына оройуоҥҥа олорор. Кини райпо үлэһитэ, билигин оҕолонон ортотугар олорор. Уонна Полина Ивановна буоллаҕына Түбэҕэ саха тылын учуутала эмиэ оҕолонон ортотугар олорор. Уонна уолум буоллаҕына дьэ ол үөрэхтэн хаалбыта оҕобун ойохпун көрөбүн үөрэммэппин диэн ол курдук дьэ үлэһит буолан хара үлэһит буолан күн бүгүнүгэр диэри ол курдук олорор үчүгэйдик олорор туолка. Уонна нам бүттүбүт быһыыта уолун эттим эттим быһыылаах. Уонна оттон мин ити оҕолор Сүһүөхтэригэр турууларыгар оттон эрэйим, кыһалҕам элбэх буолла. Уонна мин үлэлээбитим да элбэх. Бу Хатырыкка кэлэн бараммын, Нам оройуонугар кэлэн бараммын, Намҥа да үлэлээбитим, кулуупка остуорастыы сылдьыбыттаахпын. Онтон манна Хатырык үс сыл буолбут, ону оройуоҥҥа. Онтон манна кэлэммин оскуолаҕа буобардаабытым үс сыл курдук. Онтон аны балыыһаҕа үлэлээбитим. Эмиэ хас да сыл, элбэх сыл. Онтон детсадка үлэлээбитим. Онтон постаҕа үлэлии сылдьаммын биэнсийэҕэ тахсыбытым. Ол былааныгар бу көрөргүт курдук барытыгар грамоталаахпын, арааһынай суруктардаахпын уонна үлэлээбит үлэбэр Хаһан даҕаны куһаҕаны оҥорбот этим. Наар үчүгэйинэн сыаналаммытым уонна нэһилиэк олоҕор туох баарыгар бүтүннүү кыһамдьылаахтык барытыгар аккаастаммаккабын эрэ барытын тугу хоруйаллар да барытын үлэлиир этим. Уонна дьахтар кэмитиэтэ буола сылдьыбытым эмиэ 4-5 сыл уонна оҕо кэмитиэтэ буола сылдьыбытым эмиэ 3 сыл бу хайдах дуу. Онно эмиэ куһаҕаны үлэлээбэтэҕим. Барытыгар туохтаан сылдьыбытым, хайҕанан сылдьыбытым. Онно ол дьахтар кэмитиэтигэр сылдьаараммын биһиги куруһуок аһар этибит, онно миигин кытта үлэлэспит чүөчэлэр бааллар билигин Наумова Балбаара баар уонна ити Ирина Антоновна баар уонна ким баар Мааппа Баһылаевна баар. Кинилэр үчүгэйдик билэллэр уонна биһиги арааһынай куруһуоктары, арааһынай оннуктары-манныктары тэрийэммит үөрэтэр этибит. Туох эбиэтигэр тиийэ, туордугар тиийэ бурдук ас арааһынайын барытын оҥорор этибит. Куруһуок аһаммыт үөрэтэр этибит, таассыны да үөрэтэр этибит, иистэнэр да гына арааһынай таҥас быһыытыгар да үөрэтэр этибит. Эркэ кулууп баарыгар. Курдук. Уонна уонна оттон үлэм туһунан мин аахтахпына бүгүн бүтүөм да суоҕа. Үөрэммитим мин ол 11-дээхпэр да 12-лээхпэр да оскуолаҕа киирбитим аан бастаан. Онон ол киирэн бараммын дьэ иҥин-ааны эрэйи көрөммүн 16 ааспыттан дьоммуттан арахсаммын үлэһит буола хаалбытым. Ол үлэһит буоламмын кулуупка да үлэлээбитим, ааҕар балаҕан да буолт аан бастаан өссө кыһыл муннук этим, сэбиэдиссэй этим, онтон ааҕар балаҕан буолбутум, онтон сэбиэт секретара буолбутум, онтон аны оройуоҥҥа киирэммин, онно дом култуура диэн этэ, онно киирэммин, оройуон киинигэр киирэммин аны иниспиэктэринэн үлэлээбитим. Ол үлэлии сырыттахпына театрга тиийэн кэлбиттэрэ, ол кэлбиттэригэр уонча киһи тиийэн кэлбитэ. Ол кэлбиттэрин онно көрөн бараммын, онно ымсыыраммын, сэбилиэнньэ биэрэммин, дьэ 40 сыллаахха хаас икки атынан аҕам ол Ньурба театрыгар илдьэн биэрбитэ. Онно хаҥа дьэ уопсай дьиэ буланнар, иҥ-манна дьэ хаҥа олохсуйан эрэллэр эбит этэ. Онтон күһүн дьэ аһыллан дьэ үлэлээбиппит, ол үлэлээбиппит 41 сыллаахха сэрии буолан хаалбыта. Ол сэрии буолан хаалбыт, онно биһиги костуруоллуу сылдьар этибит, Сунтаарга баар этибит, ол сэрии буоларыгар. Онно биир радио баар этэ. Дьэ ол ону былдьасыһа-былдьасыһа истэр этибит, ол сэрии буолбутун истээрибит, дьэ иэдээн буолбут диэн. Онтон ол сылдьаараммыт аны били сэриигэ туох баар дьоннорбутун бүтүннүү театр артыыстарын хаамай үчүгэй артыыстарбыты иитэри баран хаалбыттара. Инньэ гынан театрбыт кыайан үлээбэ курдук буолан хаҥа киһи ону хомуйан ылбыттара. Ол хомуйан ылан дьэ онон үлэлээн син сордономмут 45 сылга дылы бүтүөн диэри дьэ 45 сыл бүтүөр дылы үлэлээбиппит. Онтон 46 сыл бу саҕаланыытыгар хаас уоппускаҕа барар идэлээх биһи хайынан ол онно дьэ бу театр бэйэтин дьэ кыаллыбат буолбут диэннэр бэйэтин кыайан уйуммат хаччытын хайаабат диэннэр бу дьэ уулатабыт эһэбит диэн эһээн тархаталаан испиттэрэ. Ону ким кыахтаах Дьокуускайга кэлэн Дьокуускай театрыгар холбоһон үлэлии сылдьаллар, билигин да үлэлии сылдьаллар бааллар. Оттон ким кыаҕа суох, ким элбэх оҕолоох, холобур мин элбэх оҕолоох ханна сылдьыахпыный? Хатырыктан атыһырга барбахпын, дьэ Хатырыкка күн бүгүҥҥэ да олохсуйан олоробун, 46 сыллааҕы кэлбитим манна Намҥа. Ол кэлбитим тоҕо олоробун. Онтон буоллаҕына дьэ ол эрэйдэнэн буруйданан сырыттахпытына аны туран сут буолан хаалбыта, үүнээйи үүммэтэҕэ Ньурбаҕа. Онтон аны тырахтарыыс үөрэҕин, тырахтарыыстары бүтүннүү сэриигэ ылан барбыттар, онно тырахтарыыс үөрэҕэр дьэ хомуйабыт диэннэр кыргыттар уолаттар хамыйан ыланнар 25 хонукка 25 оҕону хамыйан ыланнар дьэ онно үөрэттилэр. Онно мин үлэлии сылдьабын син биир. Ити 42 сыллаахха буолуо. Онно быллаана ол үлэлии-үлэлиигин дьэ кэлэҥҥин онно үөрэнэҕин. Сайынын үлэлээбэт буоллаҥ уоппускаҥ. Ол бириэмэтигэр аны ол тыраахтары 25 хонукка бүтэрэн баран кыһыл киниискэ биэрбиттэрэ. Бу тыраахтарыыс буолла диэн. Дьэ онно үөрэммин оһоҕоно көлүөһүнэ тыраахтар, тимир тыраахтар этэ. Онно биир сиргэ таҕыстыбыт, дьэ иккиэ буоламмыт. Ол тахаммыт аны дьэ онно үлэлиир наһаа эрэйдээх этэ ол аан бастаан тимир тыраахтары собуоттуур. Сарсыарда эрдэ туран уонна ол кинини салайан үлэлэтиигэ наһаа ыарахан, наһаа эрэйдээх эбит этэ. Онтон ордук эрэйдээх өссө үлэни билбэтим мин. Онтон дьэ оһолдономмут үс сылы быһа дьэ ол курдук иһин ыһыыга сааһым буолла ыһыыга, күһүнүм буолла баардааһыҥҥа дьэ үлэлээтибит. Ол сылдьан эрэммин мин биир сарсыарда арай кыыһым суох буолан хаалбыт, хонон хаалла да хайаата кэлбэтэх. Сарсыарда эрдэ туран тоҥ баҕайы буолан хаалбыт сирбит. Тракторым ыла тоҥон хаалбыт. Ону уот оттон иин гынан баран, ириэрбити гынан баран дьэ хобуоттаан солдонон турдахпына, били эмискэ туоҕум собуоттуур күрүчүөгүм тыл астанан кэлэн бу бүлкүммүн хайдах эрэ анньан испитэ. Бүлкүнүм буоллар ойоҕоспор хам сыстан хаалла кэнним диэки эмискэ. Онтон хайдах да булуохпун булбакка турдахпына дьэ биир кырдьаҕас тырахтарыыс киһи кэлэн дьэ бу дьэ иэдээн буолуһуспун хайда бу киһи тоһуох бу кыайам дэҥэн дьэ бу хобуотту турааны диэн мөҕө түстэ онтон мин дьэ иэдэйдим билиитэ суох буоллум хайдах анаҕатый аны ол хаана ол тыраахты туох да суох массыына да суох сатана да суох аны дьэ ол бригадирга баран ыҥыыр ат булан үөдэн кынан аны туойбут былаана аттара туттарбакка онно мин хонон хааллым ол илиибин өлөрөн баран Ол курдук сылдьама ол хоммутум кэннэ дьэ балыыһаҕа киллэрбитэ онно ол тарданнар киллэрбиттэрэ илиибин. Онтон ылата дьаам бу тракторга үлэлээмэ, аны ыарахан үлэни үлэлээмэ диэн ыспыраапка биэрэн онон уурайа аҕалбытым бу тракторбыттан. Онтон дьэ ол бу дойдуга кэллэхпит. Угу дигирдик дьэ уонна үлэм туох да буолунай аахтахпына дьиэ уоҕа. Марина Семеновна, бүгүҥҥү бу бүгүн мустубут оҕолорго эн тугу баҕарыаҥ этэй? Ону баһаалыста эт эрэ. Үөрэнээччи оҕолорго. Мин онно баҕарыам этэ бу билиҥҥи үйэҕэ оҕо оҕолор үөрэхтээх киһи үчүгэй буоларын сыаналыыллара билэллэрэ буолуохтаах. Үөрэхтээх киһи буоллаххына туох баҕарар буолуоххун сөп, учуонай да буолуоххун сөп, игин да буолуоххун сөп. Онон үөрэхтэрин кытааталларыгар уонна ичигэстик туттан доруобай буолалларыгар, тымныйбакка, хайаабакка, ыалдьыбакка, сүппэккэ сылдьалларыгар уонна олох үчүгэй үөрэҕи баҕарабын. Уонна бу куһаҕан дьаакка ыллаттарбакка, бу арыыга, табахха ыллаттарбакка эрэ сылдьаллара буоллар бэрт буолуо этэ. Ити арыгы, табаах киһини үчүгэйгэ тиэппэт быһыылаах, ханнык баҕарар киһини, нуучча да буоллун, саха да буоллун. Ону оҕолор учуоттуох тустаахтар. Бу арыгыны табаҕы таппатахха доруобуйата үчүгэй буолар, үйэтэ уһуур, уһун үйэлээх буолар, доруобай буолар. Итинник баҕарабын, уонна туох диэхпиний, уонна куһаҕаны оҥорботторугар охсууну, этиһиини, маатырыны, куутурууну ити былыкыга айыы барыта айыыны оҥороллор. Ити онтуойку куһаҕан, ону оҕолор дьэ кытаатаҥҥыт итирдик туохтуу сатаан, тупсарына сатаан, үчүгэй, үчүгэй өттүн була сатаан. Чэ, Марина Семеновна, кэпсээниҥ, баҕа санааныҥ иһин эйиэхэ улахан баһыыба, дьолу, доруобуйаны баҕарабыт. Биир ытык кырдьаҕаһа мааны күн күбэйийэ, уон оҕо күн күбэйийэтэ, түөрт сиэр сээркээн сэһэнньитэ, 14 хос сиэр ытык мааны хос эбэтэ Марина Семеновна Григорьева буолар. Кини оҕолору бэйэтин туһунан дьиэтигэр-уотугар устуута көрүөҕүҥ. Ытык мааны киһибит кэс тылларын суруллубутун курдук санааммыт толорорго кыһаллыаҕын күндү оҕолор. Билигин биһиги кинини эҕэрдэлээммит эҕэрдэлиибит, эҕэрдэни биэрэн Дора Уварова. хочотугар хорсун, хоодуот дьоннордоох Хомустаах сириттэн сиэттэриилээх түөрт буолан бухатыырдар Ымыы чыычаах кыыс ийэлэрэ Мария Никитична Пинигина. Кини түөрт уолаттара бу Хатырык орто оскуолатын бүтэрэннэр бэйэлэрин идэлэринэн үлэлии хамныы сылдьаллар. Улахан уол Баанньа Намҥа лесопуҥҥа аҕатын туйаҕын хатаран суоппардыыр, кэргэнэ Шура медсестра, кыра кыыстаахтар. Миша кэргэннээх Ида диэн эмиэ идэтинэн шофер. Алексей Саха государственнай университетын тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар иккис курска үөрэнэ сылдьар. Саша быйыл бу оскуоланы бүтэрэн баран бэйэтин оскуолатыгар үлэлии сылдьар. Бу Алеша учуутала, кылааһын салайааччыта Людмила Николаевна бу курдук иһирэх тыллары этэр. Оҕолорун иитиитигэр бары сыратын, күүһүн-уоҕун, саталын, билиитин-көрүүтүн биэрэр ийэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Оҕолорун өйдүүрүн, сыаналыырын, өйдөрүн-санааларын булар кэмнэригэр бөҕө-тирэх, үтүө сүбэһит, истиҥ, эйэҕэс сыһыаннаах кэрэ ийэни оҕолоро олус убаастыыллар, кининэн киэн тутталлар, холобур оҥостоллор. Дьиэ кэргэн туллар тутааҕа Мария Никитична бэйэтин үтүө сыһыанынан, холобурунан буолар. Кини оҕолорун кэрэ эйгэтигэр абылаҥар угуйар, бэйэтэ намыын истиҥ куолаһынан ырыа ыллаатаҕына тула барыта сырдыыр, сылыйар, кэрэтийэр диэн ахтар. Дьэ, итини этэн тураммыт, билигин биһиги Мария Никитичнаҕа эҕэрдэ ырыаны биэрэбит. Ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын биһиэхэ кэлэн биэчэрбитигэр кыттыбыккытын, үтүө сүбэ биэрбиккит иһин улаханнык махтанабыт. Бары үчүгэйи, үөрүүнү, уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран сэмэй бэлэхпитин туттарабын көҕүллэн. Эһигиттэн биһи билэбит, ол иһин буоллаҕына Неустроев Саха ойуута мындыра диэн кинигэни бэлэхтиибит уонна бу курдук диэн бука барыгытыгар этэбит. Үс саха төрүтэ ийэлэр, үс саха тирэҕэ ийэлэр, үс саха алгыһа ийэлэр, үйэҕэ дьоллоно турдунар. Розалия Семеновнаҕа ситиммит тыллар этибит. Мария Никитичнаҕа уонна Софья Петровнаҕа. Өссө итини истиҥник эҕэрдэлиир Люба Прокопьева. Ийэлии истиҥник мичээрдэ, бу үтүө түгэҥҥэ үрдүккүн. Кытылга кыысларын хатыҥнар ийэлиин биир санаа оҥостон, кэнчээри ыччатын кэхтибэт кэскилин уруйдуу туойдулар. Бу үтүө түгэҥҥэ үрдүк күн. Үс саха төрүтэ ийэлэр, үс саха аргыһа ийэлэр, үс саха тирэҕэ ийэлэр үйэҕэ дьоллоно турдуннар. Күндү оҕолор, бу иһирэх биэчэри эһиги тускутугар, эһиги дьолгут туһугар анааммыт ыыттыбыт. Онон эһиэхэ анааммыт иитэр дьон буоларбыт быһыытынан бу курдук сүбэ биэрэбит. Күндү оҕолор, эһиги ийэҕитин хомотумаҥ. Үчүгэй үөрэххитинэн, үтүө бэрээдэккитинэн үөрдэ сылдьыҥ куруутун. Ийэҕитин харыстааҥ, киниэхэ көмөлөһүҥ. Бары ийэлэри, эбэлэри убаастыыр буолуҥ, эйэҕэстик сыһыаннаһыҥ. Ийэ диэн күндү тыл, ийэ диэн нарын тыл, ийэ диэн кэрэ тыл, ийэ диэн намыын тыл. Киһилиин кыыллыын бука бары ийэлээхтэр, көтөрдүүн сүүрэрдиин бары ийэлээхтэр. Ийэни харыстаан, ийэни таптаан, ким ийэни харыстыыр,